Est durada belle un'annu sa latitàntzia de Marco Raduano, barant'annos, de Vieste, su boss de sa màfia gargànica fughiu dae su càrcere nugoresu de Badu 'e Carros su bintibator de frevàrgiu de su duamiza e bintitres. L'ant tentu in Bastia, in Còrsica, sos carabineris de su Ros, in collaboratzione chin sa Gendarmerie. In sas dies coladas aiant firmadu a Gianluigi Troiano, trint'annos, de Vieste, s'amicu suo, Corale. A Raduano, fughinde, l'aiant ripresu sas telecàmeras de sorvegliàntzia de su càrcere e su vìdeo aiat fatu su ziru de sa rete. Su boss, isfrutende sas fartas de sa securesa, aiat impreadu letolos ligados a pare pro si che falare dae su muru de sa presone e fit resissiu a s'imbèrghere chentza lassare trata. Aiant cumintzadu a lu chircare una paja de oras a pustis e duncas non fin resissios a l'acatare in perunu locu. Raduano, cundennadu a s'ergàstulu su trintunu de Santu Gabine de s'annu passadu, acabadu su protzessu de primu gradu, omnia nostra, pro duos omicìdios e unu tentadu omicìdio, est istadu arrestadu in su duamiza e dechenoe in s'àmbitu de s'operatzione Neve di Marzo, mandada dae innantis de sos carabineris e coordinada dae sa DDA de Bari. Duos bandios a ora 'e sas deche custu manzanu an chircadu de irrobare sa filiale de sa banca de Arborea de Santa Justa. Intrados a sos ufìssios an intimadu a sos impreados de lis dare su dinari in contante, ma unu carabineri in pensione, in intro in s'ìnteri de s'irrobatòriu est resissiu a dare s'allarme. A su locu sun suprios sos carabineris de s'istatzione de sa bidda chi sun resissios a arrestare unu de sos bandios, s'àteru, invetzes, si ch'est fughiu e lu sun galu chircande. Alessandra Todde candidada de su centru-sinistra, Lucia Chessa de Sardigna Resiste, Renato Soru de sa Coalitzione Sarda, Paolo Truzzu pro su centru-destra. Pro sa prima borta si sun adobiados totu paris in sos istùdios Rai Sardigna in Casteddu pro una tribuna eletorale. Truzzu però no at chèrfiu partecipare a sos addòbios chin sas organizatziones sindacales e imprendidoriales cumintzadas erisero chi an a sichire oje e cras puru. Eris s'est tancada a manera ufficiale sa 'e seichi legisladuras, chin s'ùrtima riunione de su Cussizu regionale chi at dadu su via lìbera a una leze supra su ridimensionamentu iscolàsticu, sa norma chentubintinoe aprovada in sos chimb'annos de guvernu e sun sessanta normas in mancu rispetu a sa legisladura innantis. Ma depimus pessare puru chi pro neche de sa pandemia totu est abarradu praticamente firmu. Unu sistema de trasportu in annanta, progetadu pessande a sos bisonzos de sos istudentes pendolares de su territòriu, pro lis permìtere de arribbare a iscola e de torrare a domo issoro chentza dèpere isetare fintzas una paja 'e oras s'arribu de sos postales de lìnia. Est s'initziativa Moveus. Chèrfia dae sa Comunidade Montana Gennargentu Mandrolisai, chi gràssias a su progetu SNAI, Strategia Natzionale Aree Interne, at àpiu belle deche milliones de euro de fundos ministeriales e regionales pro fàghere progetos chi promovent s'isvilupu de sos ùndichi comunes de sa Comunidade Montana a manera de garantire a sos tzitadinos de su territòriu servìtzios essentziales, mescamente pro su chi pertocat istrutzione, salude e mobilidade. Su progetu no at a istentare a partire, s'at a annànghere a su trasportu pùblicu locale chi a oje garantit deche cursas iscolàsticas in sos ùndichi comunes de sa Comunidade Montana. Sos postales in annanta an a biazare dae sas oto a sas oto e mesa su manzanu e dae sas bàtoro a sas bàtoro e mesa su bortaedie. Torrat su Job Day Sardegna duamizebintibàtoro chi moghet dae Tàtari chenàpura chi benit in sos locales de sa Promocamera. Semus faeddende de s'addòbiu, promòviu dae s'assessoradu a su traballu e dae s'Aspal, pro ligare a pare sa dimanda e s'oferta de traballu in sos territòrios, pro mèdiu de ses tapas in ses tzitades sardas. A pustis de Tàtari at a tocare a Terranova su bìndichi de frevàriu, a Nùgoro su bintinoe, Aristanis su sete de martu, a Tortolì su trèiche e Casteddu su bintises e bintisete semper de martu. Sa diretora generale de s'Aspal, Maika Aversano, at sutalineadu chi su Job Day in sos territòrios est andadu bene meda s'annu passadu, dechesete miza sas pessones iscritas, prus de baranta miza candidaduras a fronte de dechioto miza trechentos chimbantanoe postos de traballu ofertos dae otichentas chimbantaduas aziendas. Trechentas e noe sas impresas chi an assuntu pessones seletzionadas in su duamiza e bintitres, duamiza chimbichentos barantatres sos cuntratos de traballu firmados. Pro s'addòbiu de Tàtari sunu zai millechimbicentos sos iscritos chin batomiza. candidaduras e chentedeghe aziendas partecipantes chi pedin battoschentaschimbanta figuras professionales diversas. An a partecipare peri totu sas classes quintas de sos istitutos superiores de sa provìncia, chin prus de milliottichentos istudentes, sas tertzas e sas cuartas imbetzes an a esser cullegadas in lìnia.